Bienvenidos al Centro Histórico de la Ciudad de México, el corazón cultural, histórico y social de una de las ciudades más grandes del mundo. Aquí, la historia se respira en cada calle, cada plaza y cada monumento, desde las antiguas civilizaciones prehispánicas hasta el esplendor colonial y la vida moderna. El Centro Histórico es un lugar donde el tiempo parece detenerse y avanzar a la vez. Acompáñanos en este viaje por más de 500 años de historia, arte y tradición. Para entender el centro histórico, debemos viajar en el tiempo hasta 1325, cuando los mexicas fundaron Tenochtitlan. Según la leyenda, Huitzilopochtli, su dios principal, les indicó que encontrarían el lugar ideal para establecer su ciudad cuando vieran un águila devorando una serpiente sobre un nopal. Así nació Tenochtitlan, una ciudad construida sobre el lago de Texcoco. La ciudad se convirtió en una de las más avanzadas del mundo antiguo, con un complejo sistema de canales, chinampas y grandes templos. El más importante era el Templo Mayor, dedicado a Huitzilopochtli y Tlaloc, dioses de la guerra y la lluvia. Hoy los vestigios de esta imponente construcción pueden visitarse en el Museo del Templo Mayor, donde se preservan los hallazgos arqueológicos más importantes. En 1519, Hernán Cortés llegó a Tenochtitlan y fue recibido por el emperador Moctezuma II. Sin embargo, la relación entre los mexicas y los conquistadores pronto se tornó violenta. En 1521, tras un largo sitio y sangrientas batallas, Tenochtitlan cayó y fue destruida. Sobre sus ruinas los españoles levantaron una nueva ciudad, la Ciudad de México, capital del Virreinato de Nueva España. Los colonizadores edificaron iglesias, conventos y palacios con las piedras de los templos indígenas. La Catedral Metropolitana, ubicada frente al Zócalo, es uno de los ejemplos más impresionantes de la arquitectura colonial, combinando estilos como el barroco y el neoclásico. Su construcción tomó más de 2 siglos y hoy es la iglesia más grande de América Latina. El Centro Histórico es un museo viviente. La Plaza de la Constitución, mejor conocida como el Zócalo, es una de las plazas públicas más grandes del mundo. A su alrededor se encuentran algunos de los edificios más emblemáticos del país. El Palacio Nacional, este majestuoso edificio, ha sido la sede del poder en México desde la época colonial. Sus paredes están decoradas con los impresionantes murales de Diego Rivera, que narran la historia de México desde la época prehispánica hasta el siglo XX. El Palacio de Bellas Artes, considerado una de las joyas arquitectónicas de la ciudad. Este edificio combina el Art Nouveau y el Art Deco. Es un centro cultural que alberga exposiciones, conciertos y presentaciones del Ballet Folclórico de México, así como conciertos, exposiciones y representaciones culturales y artísticas de todo tipo. La Torre Latinoamericana, un símbolo de la modernidad, fue por décadas el edificio más alto de América Latina. Desde su mirador se puede apreciar una vista impresionante del centro histórico y sus alrededores. El centro histórico no solo es historia y arquitectura, también es un centro de cultura
y tradiciones vivas. Sus mercados como La Merced y San Juan son un festín para los sentidos, llenos de aromas, colores y sabores únicos. Durante el Día de Muertos, el Zócalo se convierte en un altar monumental decorado con ofrendas y flores de cempasúchil. Las festividades patrias en septiembre transforman la plaza en un mar de luces y banderas, con miles de personas celebrando la independencia de México. La gastronomía es otra de sus grandes atracciones, desde los famosos tacos al pastor hasta antojitos como tamales, atole y dulces típicos. Cada bocado es una experiencia totalmente cultural. El arte y la cultura contemporánea también tienen su lugar en el centro histórico. Las calles están llenas de arte urbano, murales y presentaciones callejeras, museos como el Munal, el Museo del Estanquillo y el Museo Franz Mayer son destinos imperdibles para los amantes del arte y de la historia. El centro histórico de la Ciudad de México es un lugar donde el pasado y el presente se encuentran en una fusión única. Es un espacio que cuenta historias de grandeza, resistencia y transformación. Si aún no lo has visitado, te invitamos a recorrerlo y descubrir por ti mismo este increíble tesoro cultural. La Casa de los Azulejos, precisamente el lugar donde nos encontramos, es un edificio emblemático por su fachada recubierta de azulejos de Talavera, construida en el siglo XVIII. Esta joya arquitectónica alberga actualmente un restaurante y una librería, pero su encanto histórico sigue intacto. Es un lugar perfecto para una pausa y disfrutar de la atmósfera del México antiguo. La calle Madero y su ambiente, calle donde precisamente en este momento nos encontramos. La calle Madero es una de las vías peatonales más concurridas y vibrantes del centro histórico, llena de tiendas, restaurantes y edificios históricos. Es un punto de encuentro para locales y turistas. Pasear por esta calle es una experiencia sensorial, donde se mezclan los sonidos de los músicos callejeros, los aromas de la comida y el bullicio de la multitud. La Alameda Central, el parque público más antiguo de la Ciudad de México, es un oasis de verdor y tranquilidad en medio del bullicio urbano. Justo al lado encontramos el majestuoso Palacio de Bellas Artes, el ícono cultural y arquitectónico. Este edificio, con su impresionante fachada de mármol y su cúpula dorada, es un lugar que definitivamente tienes que visitar. El centro histórico también cobra vida por la noche, desde bares y cantinas tradicionales hasta modernos clubes nocturnos. Hay algo para todos los gustos. No olviden visitar los mercados locales, como el mercado de San Juan, donde se pueden encontrar productos frescos y exóticos, o el mercado de la Ciudadela, famoso por su artesanía mexicana. El centro histórico es un hervidero de cultura viva. Los museos, teatros y galerías abundan, ofreciendo una rica programación de exposiciones, obras de teatro, conciertos y eventos culturales. Algunos lugares destacados incluyen el Museo Nacional de Arte, el Museo de la Ciudad de México y el antiguo Colegio de San Ildefonso. El barrio chino, una joya escondida dentro del centro histórico. Aunque pequeño en extensión, este barrio es vibrante y colorido, lleno de restaurantes, tiendas y festivales que celebran la cultura china. Caminando por sus calles, uno puede encontrar una mezcla única de tradiciones mexicanas y chinas, desde la arquitectura hasta la gastronomía.
El antiguo Colegio de San Ildefonso es uno de los edificios más históricos y culturalmente significativos del centro histórico. Fundado en 1588 por los jesuitas, hoy en día es un museo y centro cultural. Aquí se pueden admirar murales de Diego Rivera, José Clemente Orozco y otros grandes artistas mexicanos. Además, el edificio en sí, con sus patios coloniales y arquitectura impresionante, es una de las obras que merece ser visitadas. El centro histórico también está lleno de leyendas y cuentos que han pasado de generación en generación, desde la Llorona, que se dice que aún vaga por las calles buscando a sus hijos, hasta la casa de la Malinche, llena de misterio y relatos de traición. Estas historias añaden una capa de intriga y misticismo a los ya fascinantes antecedentes históricos del centro. El centro histórico es un hervidero de actividad cultural. El Teatro de la Ciudad Esperanza Iris, con su arquitectura neoclásica y su impresionante interior, ofrece una variedad de espectáculos, desde teatro y danza hasta conciertos de música clásica. El Museo del Estanquillo, fundado por el escritor Carlos Monsiváis, alberga una colección ecléctica de objetos que narran la vida y la cultura de la Ciudad de México. Cada rincón del centro está lleno de oportunidades para sumergirse en la riqueza cultural de la ciudad. El edificio de Correos, también conocido como el Palacio Postal, es otro ejemplo de la magnífica arquitectura del centro histórico, diseñado por Adamo Boari y Gonzalo Garita. Este edificio combina estilos neoclásicos, Art Nouveau, gótico. Inaugurado en 1907, su interior es tan impresionante como su exterior, con mármoles italianos, bronces dorados y una estructura metálica que seguro te dejará sin aliento. Además de la Catedral Metropolitana, el centro histórico alberga una serie de iglesias y templos que son tesoros arquitectónicos y espirituales. La iglesia de Santo Domingo, con su fachada barroca y su interior ricamente decorado, es un ejemplo impresionante de la arquitectura colonial. La iglesia de San Francisco, una de las más antiguas de la ciudad, ofrece un vistazo a la historia religiosa de México desde la época de la conquista. Las plazas y jardines del centro histórico son lugares ideales para relajarse y disfrutar del ambiente de la ciudad. La Plaza Garibaldi, famosa por sus mariachis, es un lugar donde se puede experimentar la música y la cultura tradicional mexicana. El Jardín de la Triple Alianza, con sus estatuas de los líderes aztecas y su ambiente tranquilo, es un refugio verde en medio del bullicio urbano. En conclusión, el centro histórico de la Ciudad de México es un lugar donde la historia, la cultura y la vida moderna convergen de una manera única y fascinante, desde sus monumentos icónicos y su rica historia hasta su vibrante vida cultural y sus leyendas. Hay algo para todos en este increíble destino. Esperamos que este recorrido les haya proporcionado una visión aún más profunda y enriquecedora de este maravilloso lugar. Y bueno amigos, aquí terminamos la narración, pero los invito a llegar hasta el final del video, donde estoy seguro que se encontrarán cosas muy interesantes. Gracias por acompañarnos en este viaje por el centro histórico de la Ciudad de México. No olviden darle like a este video y suscribirse a nuestro canal para poderles compartir más videos. Muchas gracias amigos. Hasta luego.
Ya se lo saben, barrio, carteras y celulares. Se compra colchones, tambores, refrigeradores, estufas, lavadoras, microondas o algo de fierro viejo que vendan.
pida sus ricos tamales oaxaqueños. Ya llegaron sus ricos y deliciosos tamales oaxaqueños. Acérquese y pida sus ricos tamales oaxaqueños. ¡Que se lo saben, barrio, carteras y celulares! Se compra colchones, tambores, refrigeradores, estufas, lavadoras, microondas o algo de fierro viejo que vendan.